Ragazzi, che ve lo dico a fare? Ragazzi, due sugar core Buonissime ragazzi Questo è il vero vaccino Questa è tanta roba ragazzi Poi La mandi giù ragazzi Bevi un bicchiere di vino Ragazzi Tanta roba E per non bastare ragazzi Ricordate sempre che tutte le sere Quando si vuole c'è sempre il Nuovino hardcore Quello è tanta roba ragazzi Buon appetito Buona cena Ore 9 Direttona A dopo ragazzi Noi non molleremo mai E ricordate Che vive morti Verrete con me Ragazzi Ciao vecini